5, 6, 1. 5, 6, 1. Atam kachida ina Proholi sochikatra. Ikhamorli awui masot kachikat leichingra. Prohowui mangāli i manglā langsoi, kakhanangabingna shālaga mathānranu. Hi Varivarāwui kharinga tuina. Aja ishiwui, ETNP wui kakathuma Triennial Gathering, Varivarāna ngasokhamiwui alungli ringphālāk eina, mi kachiwui vang sokhami samphang ngasaklaga, arui khanaowa service khuirāmilishit kajiwui vang Varivarāli kachungkha ningshiya. Khanaowa kazip hili rāzang kahaiya delegates bing, nathum saikorali ringkaphā salām khami eina ngasoda ringphāmeiranu kala sokhami atam ngasākhuilāksa kaji hi rikapta hāngchiphunda leiya. Arui ngazin hiwui khanaowa service hiwui thānmei hi Yaruiwo ina thānmeira, Pariphi Lungleng, kala ngazinwui matuimei hi ishiwui khayāshi khangayiya Ojā Smart Kashung, General Secretary, TNBC ana ithumli chānpao hi khuirāmiluishitra. Awui tuipongna Seeking the Lord for the Lost kajiwui tuipong hili ithumli pheisin sālaga tamchitheimira. Arui ithumwui khokharum ngarān hi mazatdāranglakha, rikapta hithāda ETNP wui shong eina ningkashi thāda phongshokngaiya kajiva, khare sāda Mr. Victor Jamang, Chatrik Khunou wui eina, a hi ishi aja ETNP wui Triennial Gathering hiwui souvenir wui logo hi ana design sākhamina. Ana ning khalemlāk eina kala hithāda ning haklāk eina sākhami chiwui vang ETNP wui mathun sāda ningkashi hi phongshokngai kajina. Kakhane sāda Songarin Phinao, Phengye Baptist Church wui einana, kala ana ishi hall hili ishi banner wui, flags wui design hi ana sākhamina. Chithāda ishi East wui alungli ngachonngai rareo kahaiya Varivarāli shitkasanga mi kachungkha leikasā chiwui vang ithum ringphāya kala ningshiya. Kala East Association katonga hiwui mangā eina ani khanila ringphālāk haira kala ningshilāk haira kaji chānpao hi hāngchiphunda leiya. Kakathuma sāda TTE, The Tangkhul Express YouTube channel hili ashilila kachungkha ningshiya. Ishi aja ishiwui Triennial Gathering hiwui kashok kazang saikora hi ashiwui YouTube channel li chihomida khaleina. Ning haklāk eina East wui vangna da phaningmilakha, kala Varivarāwui vangna da phaningmilakha, chigatmida khalei, kala service mida khalei chiwui vang ETNP wui shong einala ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Kala chieina ngasoda ishi East wui luiramli leida khaleiya, kala rāzang kahaiya delegates ithumbingnala ashili kakatom sāda, ashina ishili ngachonkhami chithāda, ithumnala ashili kakatom sāda ashiwui YouTube channel chila subscribe sāmisa kaji hila nathumlila hāngchiphun khangaina. Arui ithumwui ngazinwui khokharum hi mathang maronda zatdasa. Choir seat hi ETNP choir na pammida leiya. Ithumna haokaphok laali, KKL number 454 hi sāngarumra, kala haokaphokwui seihā hi A.S. Hormi, Langkhei Baptist Church wui pastor ana haokaphokwui seihā hi sāmira. Chieina ithum saikorana Varivarāli khayākashi eina ngasoda nganingkālaga, Varivarāwui masot khami laali KKL number 454 hi masotmi ngarumsa. Seihā sāsa. Leishi khamataiya Kasā Akhava Varivara, ETNBA na manglāwui zākhang rungda, arui ngazin pung atam tharanli khanaowa kazipna. Varivara, nawui manglā china ngachonmida, rāzangda khaleiya nali shitkasanga miyur mipha kachiwui tungli, nawui makhavāta sokhami chi arui ngayāla laluishitda samphangkhuiluishit khavai seihā sāluishitda leiya. Kala chieina ngasoda Varivara, arui ngazin pung atam tharanli nawui kharinga tui shākhi sāmikida khaleiya nawui raowui tunglila, nana ngachonmida, nawui kathara tuili kathāda hānghaili khala kaji chi, leikashiya nali shitkasanga rāzangda khalei saikorali mathingrik eina hāngmathingshap khavai pangshap milu. Mikumona, mavākashung mavāpai leihaipaishina. Saikora chili Varivara nana chipemsangmida, rāzangda khalei saikora chi manglā kathor chi samphangda, hor hiwui eina chingri vare eina hanungshap khavai pangshapla milu. Chieina ngasoda Varivara, arui ngazin pung atam tharanli apong teiteitawui eina sharuk khuikida khaleiya saikorawui tunglila nana ngachonmilu. Arui pung atam tharanwui angarān angayei khokharum chingri vare eina rāphokda kupsangmi khavai khangachān raona Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira, haokaphok seihā sāmi ojāwui tungli. Arui hi ithumna ningkashi pāngranwui atam khuikā khavai sāsa. Khare sāda khayāshi khangayeiya ojā Soringamli miga. Kala chiwui thili LSC local hiwui eina ashina atam chi rākhuimiranu. Arui atam hiva ojāli chikamida lei. Khanaowa service ngasāhaokida atam hunnakha ojānina kapai khuiluihaoga, yarui ningkharam sāmira da khui. Khare sāda, oh, arui khare sāda achonthang absent sākahai LSC mi mati leida leiya chi nashi committee akhana rākhuimipaira. Phangā leida leiya, chieina nashi committee akhana rākhuimilu cho. Atam hi kasāng kazang haora chieina rāda leiya. Kakhaneli media, Ojā Vels wui party na ashi mi katong chi sāda hivak rākāmilu, azakla ithum theingaida lei. Katong rākāmilu. Ningshire, ithum meeting hi lungplang eina ana athumna yangsangmida leiya, Varewui sokhami athum tungda shungmiranu. Kakhaneli sound system singda khalei mi khani, ojā nanila aming malaihaina kathā nani khakāmi cho. Ningshire. Khanao sāda hili ishi Langhanwui best conduct chili ithumnala present kateonao sāngaida leiya chieina, Ojā Gideon Keishing Pungva Khunou eina ana apam hivak rāmiranu, leikashiwui envelope hi rāphungpaira. Ojā Gideon, Ojā Gideon Keishing Pungva Khunou eina. ana sākahai alungli, ishi khanuithotbingnala tamkhuiranu, chiwuivang eina, yarui katonganala, chiwui ring ningkashi phāsāda, chikhur akhamang hi, hāngsang khavai na. To, ningshi hen sā. Chānmili kachungkha ningshire. Ishi LSC wui eina khanaowa zimiksho hili ithumnala ningkashi hi mamiakhava maringphāmara, chiwui eina atam hi ngapaikhui kasāna. Rimeithuida ina pa, rimeithuida aming hi pāshokmihaoga, mibing china machang machang maron maronda ready sāmisālu, atam sangda makhuikhavaiwui vang. Rimeithuida David, local hiwui ming, Varesui, Praise, Galaxy, Lotus, Philip, Tuisem, Vareingam, Hopingson, Elvison, Ungting, Ojā Soreingam, ETNB wui Executive Secretary, Ngaranmi, Basanta. Chieina aming chi pākashok chili, marāsālala awui shimkhurbing chida rāda leiakhava machang machang rāmikhavai ready sāmilu. Rimeithuida David, local hiwui David, S David. Ojā Soreingam chila ngaranmihaolu, Ojā Soreingam rimeithuida rāda lei, awuila ngaranmilākalu. Kachum sāda Varesui, S Varesui. Chiwui machangli Praise Luikham. Praise Luikham. Ana paleisālala awui shimkhur akhana rākhuimiranu. Praise Luikham. Praise Luikhamwui mi maleimala. Machangli Galaxy Luikham. Praise Luikham. Galaxy wui Luikhamwuila akhana rāmihaoranu. Galaxy wui shimkhur akha. Ashi khipāla marājila hili. Local mi sāda marāthuila, ashi mi. Galaxy. Akhana rāmihaolu Galaxy wui. Mister Galaxy wui marālamla ashi shimkhur. Cho, nana ready khuilu. Machangli Mrs Lotus Zimik. Machangli hiwui local pastor S Philip. Local hiwui pastor S Philip. Machangli Tuisem, Tuisem Zimik. Tuisem Zimik. Chiwui machangli Vareingam Luikham. Shimkhur leiakhava machang machang kāmiranu, atam mashaikhavai sāsa. Vareingam Luikham, awui shimkhur akhana kakāmiranu cho. Local hiwui mi. Awui shimkhur mi maleilākmala hili. Vareingam Luikham. Vareingam Luikham. Machangli Ungthing Zimik. Ungthing Zimik. Chiwui machangli Hopingson Zimik, Elvison Zimik, athum machang chi, machang machang rāmihaoranu. Ungthing Zimik, Hopingson Zimik, Elvison Zimik. Shimkhurbingna machang machang rāmiranu. Hopingson, Elvison. Machangli Elvison eina arui Hopingson chi phonda ali mihaoranu. Chieina ngasoda, Ojā Ngaranmi Lungshangwui eina. Ojā Ngaranmi, awui shimkhur leida leiakha vak shida hili rāmiranu. Ojā Ngaranmiwui. Ana present sāda leiakha. Ojā Ngaranmi. Chieina khanao sāda Pasanta. Pasanta hiwui Yolawui agahara Pasanta. Presentation khami eina ngasoda, ishi LSC vakwui eina ningkashi tui teomeikha da khuihaoke. Hi mahāngshok akhava maringphāmara jihaoida, yaruibingnala khalum shamida khangmilu. Rimeithuida ithumli kasā kha Varivarali ningshige. Hikathā atam zimiksho hi iram kathā khangazana church li Varena mamalaimilākla ngasomichinge kajiwui khutam akhane kaji hi i shitsangchaowe, kala local himna shitsangchaowe, saikorana Vareli masotmilāk theira kaji hi shitsange, Vareli kachungkha ningshiye. Kala kakhane sāda ishiwui ETNBA wui workers bing saikorali ningshiye. Kala ETNBA lui ramli leida khalei saikorali ningshiye. Hikathā ngazanlāk kahaiya Shinja Baptist Church lila, hikathā Varewui haklāk kahaiya, cheimacheilāk kahaiya nitrei hi phungmilu da shitsanglāk eina chihān kharā chiwui vang kachungkha ningshiye. Local hinava, churches hinava, church hinava sāshapra kaji maleimane. Kha nathum shitsang khami chi manga eina ithumna hikathā atam hi samkaphangna kaji hi hāngngaiye. Ina katonga pata sāsi kajiva, ithumli ngachon kahai, ithumli sāmi kahai saikora hi pāsi kajiva pung akha shikha zangra. Chiwui vang eina atam sāngmeida makhuikhavai, teomei teomeikha da pāshokke, kala ningshila mige, kachikathāwui aming eina chithākhai leisālala kapheomilu kaji hi ishiwui LSC vakwui eina nathumli pongaiye. Iram Shinja hina, Baptist Church hina ngarān mamanda leilaga, ithumli leishilāk kahaiya khongnaiwui kha churches bingnala ithumli khangachonmiye. Aming eina pāne jiakhava, Makha Baptist Church, ashina financial lila, kala mental, arui ithum physical lila ngachone, kala ashiwui Women Society nala, kala ashiwui BYS nala ithumli khangachonmiye, kala Pushing nala ithumli, Pushing Baptist Church nala ishi local li chotda leira kajiwui vang eina, athumwui churches bing, church chiwui member bing rālaga ithumli otla rāsangchone, chiwui vang kachungkha ningshiye church khani chilila. Kala ishi Lungsang Baptist Church nala apamna tāda leisālala, ithumwui luiramli leida khalei akhana kachi alungli ishiwui church chotda leida ithumlila rālaga rāngachonmiye, chiwui vang ishi Lungsang Baptist Church la ningkaching kachungkha mida leiye. Kala aja phanit da mayonda khalei alung hili, ina machālāk eina ETNBA li leida khaleiya churches rāda khalei nathum saikorali ningshi ngaiye. Khiwui vang khala jiakhava, nathumwui kharā chiwui vang eina ramnaobingna tamkhui shakhui kachungkha khaleiwui chi alungli, manglā rinla kathuk kachungkha samphange. Kala nathum kharā chiwui vang eina aja hiyākha Varewui mingli ithum tekhamatei samphange kachiwui vang rāda khaleiya churches saikorali masot ningkashi mingaida leiye. Kala aja zimiksho hili, phanit hili, ithumna hiyākha ringphāda leikhangasak hi machailāk eina iwui local church chiwui members kachivali ningshi mingaiye. Athum mangasamlākmane. Kathānabing saiko, kathānabingwui khangazan kayākha leisālala, kathāna hiva ithumna just aming eina ithumna ot, kathāna hi mapangsangakha masāpaimane kajiwui alung chili kapangngasangmane. Kha ot ngarut chiva ithumwui lākho da kathānabingna mamachukranglaga, member kachivana machuklaga, aja hithāda mi kachivali Varewui tui, Varewui wungram semkāsa kajiwuili iwui sharukla zangai da, matharinglākla, kakhanang maleilākla, kachot kayākha alungli khamathān chieina ot sālaga hiyākha cheimacheida ithum ringphālāk eina pamngasakda khalei hi churches chiwui, iram church member saikorawui participation wui eina kharāna kachiwui vang iram hiwui member kachivali ningkashi mingaida lei. Chieina ngasoda iramli Varena somida shimkhur kachungkhali garila ngavā ngasaka. Gari ngavā khangasak chi alungli kashiva maleilākla athumwui khalei khuishoklaga, tara khavāt ning chili athumna free eina gari chi shokmilaga athumna katongkhali ot sāmi kahai. Kala haokaphok eina phoklaga thing kaphung ranu, ot aya vava ranu, athum khikhala mangangmana, athumwui khalei chi khuishoklaga, athumna sāmi kahai chiwui vang eina, gari mapu kachivalila, iwui ningkashi, kala churches, kala LSC wui ningkashi hi mida leikho kachi hila hāngngaiya. Chieina ngasoda, aja hikathā phanit kasā hili, iramli hikathā Varivarāwui nitrei sāra kachi hili, ithum yolabinglila invite masāmana, official sālāk eina. Kha iwui avur ngalei, ili pharāsang kahaiya, ili pharākasang khavai apam chili, hikathā Varewui manglā hokakhui atam leida lei kachiwui vang eina, ayang einala, seihā einala, lan einala, kachungkha rāngachonmiya, yolabingna. Ithum church, ishi church wui eina athumli khikhala ithum mahāngmana, kha athumwui leikashi chiwui vang eina, hikathā leikashi chiwui alungli ithumli kachungkha church li, kachungkha athumnala initiative khuilaga, lan eina, yang einala, seihā eina ngachonmiya kachiwui vang yolabingla kachungkha ningkashi mida lei. Chieina ngasoda ithumli intending candidate bingnala, athumwui leikashi chi rāzamida, aja ithumda pamda khalei, hall li pamda khalei hi, Ojā Leishiyonala, MLA nala, hiwui Chamberlain la shokmiya, kala Ojā Hopingnala, financially la kachona, Ojā Victor Keishingnala, financially kachona, kala Ashang Kasarnala, financially eina, hithāda intending candidate bingnala, athum willingly hithāda rāngachona kachi hi, yaruibinglila ya chisei khangaina, athumlila ningkashi hi chiphunda lei, athumnala ningkashi chi ithumwui ram hiwui, local hiwui church bingna seihā kasā chi athumla vāshungda athumla khamahai ngasāranu kachila hāngchiphungngaida lei. Chieina, iwui, iramli leida khaleiya, BYS ranu, kachamnao long ranu, women's bing ranu, society ranu, kachungkha ningshiya. Aja women nala, athumwui ngalāng kazā kayākha leisālala, athum kapi kapam saikorali naothāhailaga, malung changlāk eina ot kasā chiwui vang eina, ot ayayavali athumna ungshung ngasaka, kala financially la ngachona, the same ngarai kachā issue BYS nala kachamnao longla chithāda ithumli ngachonmiya, chiwui vang society kathum chilila ningkashi kachungkha mida lei LSC wui through einala. Aja machālāk eina ithumna hiyākha ringphāda khalei, thozāda khalei hi, ithumwui official mess vākli ranu, akhava ranu, department kachi ngayartāmihaida khaleiya, kitchen department ranu, volunteers ranu, water in charge ranu, light ranu, katonga ringphālāk eina ithumli, khavāt alung chili ithumli kateomeikha thāda ninglung khangasak, hor khangasak, hi khiwuivang khala jiakhava department kachiva ngayarmi kahai saikora chili ot ngarut chi, athumbingnala ngachang ngachat maleilākla, kachot saikora Varewui vang i otram ngathara, hunakha i rao kachuili i Varewui vang otram ngathara da, athumna chikatmi kahai chiwui vang eina, hikathā hila samphangda lei, ithum ringphāda lei kachi hi, chiwui through einala, ithum mikahaiya department kachivala ningkashi mida leiya. Kala aja ithumli hithāda mi akha eina akha khararchan kasāli ithumli connection leikhangasaka sound system pāshilila kachungkha ningkashi mida leiya. Kala The Tangkhul Express pāshilila kachungkha ningkashi mida lei, nathumwui ngachonkhami, nathumwui initiative khuikhami chi manga eina shingcha ngaleilila haklāk kahaiya Vareshiwui nitrei akha mayonda lei kachi hi achikun mativali shākhangasak chiwui vangla kachungkha ningkashi mida leiya. Kala aja dais leida khaleiya functionaries bing nathumla kachungkha ningshida leiya, nathumwui manga eina hikathā ngazanglāk kahaiya Shingcha Baptist Church lila nathumwui rākhami chiwui vang eina hikathā ringkaphā atam hi samphanga kachiwui vang functionaries bingla kachungkha ningkashi mida lei. Kala lastly but not the least, ishiwui resource person bing. Resource person bingli last eina hānghaowa da athumnala mind masāmihairanu. Khiwuivang khala jiakhava, nathumwui leishikhami, nathumwui presence sākhami chi, ningyāng unglāk eina naomeithuida hāngngaihuida, nathumli naomeithuida nathumli pranam kasāna, nathumwui leishikhami nathum atam khuikashok chiwui vang eina, aja manglā kachungkha huihuilaga, nathumwui manga eina, ETNB li leida khalei Luiram wui member saikora, Vareli kathei saikora, manglāwui kashak kazā thokkhui chirkhuida unghaira, unghaora ko kaji nathumli hāngngaiye, kala chiwui sāman chi katang makhavaiya Varivarana nathumli khamong shomihaida lei kaji hi hāngngaiye, kala khanaowa kasāda mataisangngaiva iwui LSC wui committee binglila kachungkha ningshiye. Ina convener akha sāsai chilala, most of the time i hili present masārarmane. Kha sālala athumbingna leishi khami chi alungli ot saikora athumna khangkhuimiye, ayayāvali, chiwui vang eina iwui committee binglila, nathumlila ningkashi kachungkha mida lei, Varewui sokhami chi nathumlila tarormiranu, kala nathumli somirorlu, nathum mirin shonzā saikorali Varewui sokhami sāranu kaji hānglaga, ya, mi kachivali ningshilāk haira kaji hānglaga ngasāmokha ningshihaira. Ningkashi pāngran mikahaiya ojā khaniwui tungli kachungkha ningkashi phongshokluishitda leiye. Arui atam hi ithumna masotlā, Varivarāwui tui masotlā nganā ngarumkhavai sāse. Khare sāda Changa Baptist Church wui eina sāmiranu, kakhaneli Kangpat Khunou Baptist Church wui eina nganā ngarumse. Kakathuma sāda Ravi Jaju, Ningchao Baptist Church wui eina, kala khamatiyali Homer Shadang, Greyhound Baptist Church wui eina. Hithāda masotlā hi churches matiwui eina nganā ngarumra, kala chi akup ngashida ina marānganingluila, arui ngazinwui Varivarāwui tui pāshokmiki kaji Pastor Shorbung Baptist Church Ojā Nganingmi Magung ana atam chi phonda khuimiranu. Ara masotlāwui vang atam hi maron maronda khuimikhavai khare chang sāda Changa Baptist Church li atam hi mida lei. shimli thāda thānungmilu. Hallelujah. Huikhamate khamatei, kayākha kala pangshapla Prohowui laaga. Hallelujah. Huikhamate khamatei, kayākha kala pangshapla Prohowui laaga. Horkhamatei, phākhamatei, sāshap pangshapa, O Proho Vareh, matakhak kahai Proho Vareva. Horkhamatei, phākhamatei, sāshap pangshapa, O Proho Vareh, matakhak kahai Proho Vareva. Hallelujah. Huikhamate khamatei, kayākha kala pangshapla Prohowui laaga. Horkhamatei, phākhamatei, sāshap pangshapa, O Proho Vareh, matakhak kahai Proho Vareva. O matakhak kahai tekhamatei sāshap pangshapa Prohowui Proho. O matakhak kahai tekhamatei zatra, huikhamiya chili. Makashimān zimiksho chi, makahatla rāshung thangon, siphan zingrot panglang hangda, huikhamili samphanglākra, thangkachida nganai mamān, Prohowui atam chi. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda, sochikatra huikhamiya chili. Wungram chiwui theikhamatei, imik eina matheilala, iwui ningli theingasakmi, manglā china tamchitheiya, athum thangkha vāshunglākra, Prohowui ram chili. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda, sochikatra huikhamiya chili. Thank you. Hello. Arui khanao hi marāramlaga akshida hithāda chitheihaoga jiva. Arui atam hi hunakhawui vang. Arui atam hi hunakhawui vang LSC pāshina atam chi khuimiranu kala chiwui thili khanaowa masotlaa Mister Homer china atam chi mathang maronda khuimiranu. Kateokha ningshihaoga, akho kachui mi maningda makashungramana. Arui pāngran khami chili kateokha chisat kahai akha leoda atam hi ngapaikhuiluishit kajina. Kaja, aja Triennial Gathering wui alungli camp katongali tara chaimida khalei gari akhava mi akha chithāthaowa. Ning matumna, chiyākha chotda campers bingli tara ngarinmilaga ali ningkashi mamiakha, ithumla ningkashi makathei mi ngasāhaora. Chieina Mister Livingston ana kāda leiakha hishong kāmida ali LSC committee bingna ngarānmida khalei, ngarānmingaida khaleiya otnao chi kākhuimiranu. Kala a makāthurakha shimkhur mibingna kathāk eina kākhuimiranu, atam zangsaksa. Awui shimkhur mibingnala kākhuimilu. Greek tuina hongkhui, naga ni kikhom zalo. Athuan se, avshe shike maphum naga ni kikhom zalo. Livingston wui mathun eina ishi LSC member akhali kaso kakāna, chila phāya, ningshiya. I khami eina ngasoda ila ningkashi tui kateokha matuishokngaiya, machithāthai kapai. Maram pava, ithum aja Triennial Gathering rungda khalei alung hili, ithumli leishilāk eina nganāmida khalei, yangsangmida khaleiya Varivarali ningshiya. Ana ithumli malumshan sāni jiakha, siphan zingrot ungda, tripan katonga kholai sārailaga, mapampailākla thuikahai Pui Baptist Church li ithumna Quadrennial Gathering khamayon chili, siphan zingrotna ithumwui tarpaulin katonga phankazam sārailaga, ngathor last service makhuipaila thākahai thāda, tokkahai thāda, church li ithum chiwui atam chi, awui last speech chi ithum church li khamayon thāda, iramlila chi rāshokpaina. Kha Varivarawui lukhamashan manga eina ithumli zingrot ringkashi mamilākla, zingyam kasāva, kasāva sākahaina sālala, thālala ithumli shekakhut khikha maleingasaklākla, ithumwui ETNBA luiram hirikkawui Triennial Gathering hi khamayon samphangda kupsang sāhaira, hiwui vang ningshiya. Kakhaneli, leikashiya ETNBA luiramwui churches members saikorali pokhangai maram akhava, ETNBA luiramwui Triennial Gathering shinjali rungra da atam langchinlaga ungshung thanghon nathumna shinjali pheikar rākarkasang eina ngasoda shinjawui asak avāt rāyangkakhui chi khina point haophokla. Kaphā eina rāsamphangkhuikha, kashi eina rāsamphangkhuikhala. Thāda ina hāngkhangai pava, nathumna tarākhava maphaningsāmara, kha iwui ningli phaningkakhui pava, shinjawui nathumna iramli shānkhuikahai, welcome gate lamkhaili sākakahai welcome gate chi rātheikhareoda shinjawui asak avāt otsak chi chili machukphok eina nathumna zangmaron, zangmaron, thei zangmaron, thei zangmaron da registration atamli mashilāk kahai sharok chili traffic jam sālaga chotlāk eina kem ngayarkakhui chi, chikathā chi katonga chi phaningvālaga iramwui makakashung, mavāshungkharar, nathumli mapenmikharar chi, nathum rāda khaleibingna, ai, hi ram hi kakashung mi, kathem thangkhamei mi maleimala mo chi, mi avāvawui ningli shānkhuihaira da, iwui ningli thāda machukkhui, maphaningsālapai nathumna. Kha ipāna chithāda phaningvākahaina. Nathum vākahaina, nathumwui ningpa chi ina phaningvākahaina. Chieina, chithanghon traffic jam sākahai chi iya ngacheekahaina. Iram hi apam mashihao, ram teohaoda, chiyākha rākazipda khalei chi ngawokhaini kada, kashong yongvāhaosi khala phaninghaisai iya. Kathālala, Varivarāwui lukhamashan manga eina ithum kem ngayarkuphailaga, chingri eina ithumwui Triennial Gathering khamayon, mayonphokhai, chiwui vang eina ningshiya Varivarāli. Chieina khanaowa tuikhur sāda, iramwui makakashung mavākashung nathumli mapenmikharar saikora chi, hiwui yangkashoka, Women Department ishi Shingcha Baptist Church wui Women Department wui uyo alungli sākahai thingpheiwui khayi khanim chili zangda, akhamang ngathor chili yaothui rāserlu, nathumwui ningyāng mangkhung katong chi, chiwui khanim china furormida ithumwui khayon khamang katong chili kokmihaolu da saikorali salam tui hāngkachihuna ningshihaira. Ningshilāk haira, ilila hikathā atam chikā khami vang. Ningshiya Vareli, ili Moreh pamwui eina chihomihaira. Thank God I am free, free, free from this world of sin. Washed in the blood of Jesus, I've been born again. Hallelujah. I'm saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He would bring me out and show me the way. For a long time I've traveled down a long, lonely road. My heart was so heavy, in sin I sank low. Then I heard about Jesus. What a wonderful hour. I'm so glad that I found out He would bring me out through His saving power. Thank God I am free, free, free from from this world of sin. Washed in the blood of Jesus, I've been born again. Hallelujah. I'm saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He would bring me out and show me the way. Like a bird out of prison that's taken its flight, like a blind man that God gave back his sight, like a poor wretched beggar who found fortune and fame. I'm so glad that I found out He would bring me out through His holy, holy power. Thank God I am free, free, free from this world of sin. Washed in the blood of Jesus, I've been born again. Hallelujah. I'm saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He would bring me out through His saving power. Thank you. Arui ngazin matuimina matuiki kaji tuikhur pam ithum hun kapang mai sāsei. 1 Corinthians chapter 9, verse 19 to 25. 19. I khipākhawui rao maningla ningkhān mina, kha mi kachungkha yangkhuipai khavai i khalatta mi saikorawui rao sāi. 20. Jihudibingli yuikhui khavai athumwui ngachaili Jihudi akha sāda sāi, ain azingli khaleibingli yuikhui khavai i khalatta ain azingli maleilala ain azingli khalei thāda sāi. 21. Chi thākam eina ina Gentiles bingli sākhangarum tharan athumli yuikhui khavai Jihudiwui ain azingli maleila athum thākam eina sāi. Hi kasā eina i Varewui ain mamayonmana kaji maningmana. Kachangkhat i Khristawui ain azingli lei. 22. Shitkasang khangazanbingwui ngachaili athumli yuikhui khavai ili athum akha thāda khangazanga ngasāhaowa. Chithāda sāda apong aning anangva eina athum kaikhali huihui khavai ina mi kachivali athum thāda ngasothei sāra. 23. Ina paokaphāwui sokhami chi mi saikorali mishap khavai ot saikora hi kasāna. 24. Shongza khangangkhuili mi kachungkhana ngasāma, kha mi akhamangna sāman samphanga kaji nathum matheimala? 25. Khangareo mi kachivana shimān haoki kaji wunrui chiwui vang angaret tazak eina mayonna. Kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji Kashimān kaho mavaiki kaji wunrui chiwui vang angaret tazak eina mayonna, kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji chiwui vangna. Nganākhuiya saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Varivarāwui tui masotla sāmikahaibing kala ningkashi pāngran mikahaiya LSC kala Varivarāwui tui pāshokmikahai nathum saikorali ningkashi phongshokda lei, nathum saikoralila Varivarāwui sokhami ngasāranu. Arui atam hi ithumna hanphut laa sāda, leikashiya ETNB choir wui eina masotla akha nganā ngarumsei, kala chiwui thichang chili ishi ngazinwui matuime, Ojā Smart Kashung, General Secretary, TNBC na atam chi khuiranu. Ringphānai arui laa chi leishinai chang. ETNB wui triennial hi kachangkhat lum kachangkhatta lei. Khangatei meeting li ithum hithāda zimiksho khanini mapamzatmana. Kha aja hili rāpamlaga ringphālaga kachungkha samphanga. Kala delegates bing yangtālaga Vareli theikahaiwui ning, Vareli rukachangwui ning, Varewui tui nganākhangaiwui zatmai chi theilaga, ithumli china ringphā khangasak, ning mathing khangasak, tarākha samphangngasaka. Ringphāya, ningshiya, Varewui tui masot laa, laa eina kala tui eina pāshokmi kahaiya Varewui rao saikorali Varewui ningyāng khaung sāranu. Khanaova ngayāna, ningkashi tuilaga hānghaoga ajuva. Ishi Shingja Baptist Church hi, athang ashi LSC wui committee akhana rāmida khalei, ithumva rāyanglaga ringphānai. Aya chonthang chang i khayangli vai, ishi ojāla leidalei. Thāda ramthingli zanghaiakha ringkaphā mang jin thāda ramthingrong chila yanglaga thāda ringphāna kaji. Aja Shingja hili pamlaga Vareli shitkasanga ramnaobingna kayākha ningtongda leishida sāmikhala kaji chi. Nathumwui tui eina mahānglala ithumna, oh, hithāda leilomda mamatuila ithumwui wuklung eina bhap tāya. Ringphā kachangkhatta. Nathumna sheba sāmi kahai, kala nathumna Varewui vang tingtonglāk eina ot sākahai chi theilaga hāngshapa. Mashoilākla ishi Shingja Baptist Church li Varewui sokhami hi longzang phunghaora. Varewui sokhami hi samphang phungra kaji hi ithum shitsang chaowa. Varena somida, ajakum ETNB wui triennial khamayon hi eina ram hili khanuithotbingwui ngachaili kathem thangkhamei shokranu, ram hiwui haithei chungmeida ungranu kaji hi iwui shong eina nathumli ningyāng khaung, ningkashi kala naramwui khokha kasā chi theila chithāda hāngngaiya. Ningshi Ojā Sore, ana hikathā khamathā atam hi chikā khamina. Varewui kharinga tui share kasā hili ithumwui vangla chili aman sakmeida maleimana. Arui ngazin pung atam hitharanlila rāzang kahaiya ETNB wui churches kachivawui eina rāzangda khaleiya khayāshi khangayiya ojā ngarā, khayāshi khangayiya ithumwui leikashiya church wui kathānabing, tailāk eina pastor bing, ithum mathālāk eina Varewui yahomthing hi singlaga, ETNB luilam hi semkāsa jiakha, aja hina ithum hi haokaphok pheikar ngasāngasaksa. Ithum ringkāmanda lei, ithum mathālāk eina semkākhavai sāsa, Varewui ningyāng khaung chi ithum samphangkhavai sāsa. Zingkum kathumwui lungli akashida hithāda samkaphang, khukhuwui eina ringphālāk eina, ningtonglāk eina Vareli samphangra da kharā kachivana samphangda leira da shitsanga. Arui ngazinla kashinakha ithum machukngarumsa. Arui ishiwui khayāshi khangayiya yaohoma akhana, 1 Corinth chapter 9 wui verse 19 to 23. Mathālāk eina pāshokmihaira Paul. Paulna a mashā, awui mirin hi kathāda ringkhala kaji chi chitheimihaira. Arui ngazin iwui topic hi Seeking the Lord for the Lost. Nana shimānda khalei mibingwui vang Proholi kaphā. Yang, Vareshi masārang kaji mibingwui vang na Vareli kaphā. Yang, Khristali makhuisangrang kaji mibing vang nana Proholi kaphā. Eina arui ngazin iwui hi kasāngkha mavāluila, nali ina ngahānngai papa. Nawui vang shimānda khaleiya, seeking the Lord for the lost. Shimānda khaleibing kaji hi nawui vang khipāmeili phaningda leikhala? Nali arui ngayā kachikathāna, seeking the Lord for the lost kaji hi nawui vangva khi kakhalat khala da ngahānsi chiakha, na hina da khi ngahānkāra khala? Kakhane question na, khiwui vang eina na Vareshi ngasāhao khala? Khiwui vang eina na Vareshi akha sāda Vareshi onhao khala jina. Na how sāsai or maram akha leida leira. Chi na khalatta ngahānkāmilu. I hi khiwui vang eina Vareshi sākahaila kachang, kaji chang. Chieina arui ngazin ina teomeikha thāda maram kathum, shila shilāk eina hāngra. Khiwui vang eina seek the Lord for the lost kajiwui kakhalat hi khikhala kaji hi ithum thāda teomeikha ithum machukngarumkhavai sāsa. Kashikha i Varivarali seihā sāga. Varivara ningshihaira, kha somilu. Khanaowa ngayā, Varivara, ithumwui alungli kachikathāva, Proho, nawui tui hi rachanglāk eina ngaraida leira. Proho, ithum makathukwui vang nana khangachonmilu. Khangachon raoyuwui vang, Proho, nana ngachonmilu. Rāzangkahai ithum saikorali nawui tui hi shākhuida, ichiwui sokhami chi samphangga da, Proho Jishu Khristawui ming singda, Avā nali sokhami kapona. Amen. Khare sāda, seeking the Lord for the lost kajiwui kakhalat hiva, to engage mission, in mission. Ya? Vareshinao akhana, kachikathā mikumo akhana, a hi mirinli mahuimirang kaji shimānda khalei mibing vang, Proholi kaphā kaji hiya khili kahāng khala jiakha, mission li involve kasā, mission li participate kasā, nala mission otli kazang kajina. Kakhalat ko. Chieina ithumna Bible li khayang chitharan, arui 1 Corinth chapter 9 wui 16 chili Paulna khi hāng kaja, "Woe is me if I don't preach the gospel." Ina Varivarawui pao khamathā chi mahāshokakha, i hi kula kashing sāranu. Paulwui, awui commitment chi, awui assurance chi, ana i Varivarawui pao khamathā hi i hāshokda lei, mahāshoksākha, kula kashi kachipa chi i ngasāranu da hāngda khaleina. Leikashiya rāzangkahai avāvabing, Tangkhul miyur hiva mission li, mission minded people group kajida, shapshinaobing unglaga chang. Thāda ithumna Vareshi sākahai hi, thāda just group by group eina Vareshi khonpa maningla, khu eina khu, region to region, Vareshi sālaga, aja Vareshi sāserhaira. Ya? Chieina ithum Vareshi sāmanlaga, okathui apam ngateiteidala pao khamathā hāshokkhavai, awui mission vang ithum ot mangā kachungkha khuida lei. Churches kachiva, miphu kachiva, Varivarawui vang ningtongda burden khaleiya, shimānda khalei mibingwui vang burden khaleiya, mi kachivana mission li engage sāda lei, mission li ot ngarut khuida lei. Arui ngazin nali ngahānkhangai akhana, nawui mirinli kachangkhat, Varivara, ili nana Vareshi sākhangasak hiva, shimānda khalei mibing hiwui vang, ili Vareshi sākhangasakna da phaninglaga, nawui tuimatuili, nawui chānhānli, nawui kasā khavāyāvali, shimānda khaleibingwui vang ringda khalei Vareshi kayākha zangkhala, na chikathā Vareshi masālikhala kaji hi rida ngahānngai. Tangkhul ithumwui very simple methodology of mission, spreading mission, Varivarawui pao khamathā hāshok hi. Ithum mathālāk eina observe kasā vāthuda ithum miyur hi thangkhamei vāthuiya. Ithumna thangmeida thot mati phangā, thāda 10 generation wui thangkhamei maningrang jilei ithum hi. Ithum hi thāda one generation Varivarawui pao khamathā, Varivarawui pao khamathā ithumli rākashung eina thot akhali ithum hi education samphangda thāda chiwui thangkhamei samkaphangwui tuina jila. Tangkhulwui missionary kathāda sāsākhala jiakha, i hi missionary na. Chang, iram Shingja hili i missionary sākahaina. Ara i hi makuli ina mi tukkhuingai mi leihaira, Varivarana ili hi pā yokhuilu kaji i chitheira jiakha ina awui vang seihā sāphok haida. Aming panpanlaga, laga iva ara khuram kazatli awui shimli rātungshing jina. Ali tumlaga awuili pi, khararchan sā, akhama thuiluihao, Next day rā, chithang kula mahaida, harva samphangakha harva vāmlaga ung, harvu samphangakha harvu vāmlaga unglaga ngayā khararchan sā. Ara chili athang mavareshipa hina, maningmana hi kachikathā milāk khala chang da, a hi kasāngkha observe da sāna. Ara awui acheira tui khamatuiwui kasā khavā ning kathar, Vareshi akhawui chang. Chithāda theilaga ara awui wuklungli ning khamashan rāphok chidala. Hi khipākhala chang, kachikathā mikhala chang, hi khi sāda a hi khiwuivang ili ngateihaokhala chang. Awui wuklungli Manglā Katharana matuiphok china. Laga ana target, Varena target kasāpali ishi Tangkhul khungkachivali, Varewui pao khamathā rāzanglaga, Vareshi sāngasak kahai mibing hiya kapai mi akhala mazang chida. Top, khu chiya lungli, lingmeikap kachiya, pangmeikap kachi mipā hili. A target sāda Vare, khiwuivang khala jiakha a shokhaiakha khani kathum ngathanshokra kaji Vare makathei maning chidala. Chithāda awui vang seihā sā, awui wuklungli rukachang rāngasaklaga, Varena athang kavā rākazang na hi khipākhala ngahānphok kahaina. Ila nawui thāda sāngai kachi atamliva, akhapana pai kedana, iwui, iva Vareshina, ili i Jishu Khristali thikashurana. Ha? Da hāngva chieina ila shurhaoga. Okathuili chili, chikathāwui process of method, missionary hili, okathuili Varena chithāda hāshoklu. Aja ithum church na missionary pongli sāda khalei hiva, mai ithum katonga sāchinda lei, kha ina thāda teomeikha, phat sāda mission li engage sāphungra, thākha kathāda engage sāra khala kaji hili thāda phat sā haizang kahaina. Chieina, ithumna mission li engage kasā hi, Tangkhulna mi kachungkha, mai, paola hāshokta, maring, chiwui, khimeida, thāda kom lu, khimeila kachungkha, thāda khila sāi. Kha thālala, Tangkhul ithumna kachungkhala spoil sāpapamma. Khiwuivang, pao hākashok hi kathāda hāshokra khala kaji hi, matheiranglaga ithumwui zeal, ithumwui mei kachui burden pa hina chungnaida, athumli ithumpana nganao yonlui kahaidala. Ya, zat thaida lei jiakha, zat mikazā mang maningla, thāda khimei khala, harsāla hanla mapolla misang kahai, chieina athum khalattali spoil sāngasak kahaila makhalei maningmana. Aja ithum mei, ithumna Tangkhulna mei, mission kachi hoi, Meitei hi shoizang shoira. Ya, shoizang shoira. Kachangkhat gospel mission kachi hiva, ithumna hi mathāda phungtheiakha, not only Varewui gospel vāshung kahai apam hiva, iwui naongarābingla pampai kahai apam da. Tangkhul ithumna Varewui vang pao hāshok khavai apong kachungkhali ithum missionary chihoda lei. Chieina mission kachiho kachi hi, ithumna, kachikathā missionary li vālaga, kachāngli tolop 2000, 3000 or 5000, 6000 milaga, pao hākashok chila mission akhana. Ya? Kala khangatei mission akha hina mission kachi awui dimension kachungkha chila, awui aspect hi. Kachikathāwui ramli, lairik pa themna kachi, kha pheisā sinā lupā lan maleithu kachi. Chieina asnao hipa hiva lairik themsana hiva mathāda tamngasaksa da, ali sponsor sāmilaga, awui kathem kathang khamei chi shukhui khavai, ithumna katomlaga, katom kachila mission da. Mi kachungkhana, ishi Tangkhul kachungkhana aja machukyon kahai akha leiya. Cho, church na mission chihosa jiakha evangelist chihora kachi mang phaning chi. Laga mission va miwui ramli pheisā kachungchung mida mission chihoda lei, iwui ramli achang khamanna puihaira. Iwui ram matas khangareona puihaira. Meeting makāngaina puihaira. Kathāhaosi, mission na kanpaila makanpaimada. Na i hi cholera kazākha, cholera wui ari kapki jidala. Cholera kazālaga typhoid wui ari shaisi jiakha thihaoki jida. Ithum hi, ithumwui kaphaningli thāda mission ayarli chihohaiakha, iwui ram hi ran thāda settle sāra kachiwui thāda, taboo apprehension, wrong apprehension akha lei jidala. Nana mission kachiho kachi hi, nawui shimli home base church li mission wui mei kachui hi maleiakha, nana ayar shoklala mission li success sāki kachi maning. First nana mission hi mei chuingasakra, mission field hi jiakha nawui hometown hi mission chuingasakki. Nana mi khangateili missionary sāra kachi hi khanguiya methodology na. I Vareshili mission leiphungra kajiwui kakhalatpava, iwui church member alungli, kachikathāna, iya Varivara, iwui mirin hi Varivarali michihaoke. I arui somra zanghaoke. Nathumna ili kayākha mira khala matheimane, kateokha mila mila miyai, kachungkha mila miyai, kha i Varivarawui pao hāshokra da, awui wuklungli Varivarawui kaho akhon chi shāda, ava, iva thilala ringlala chiwui mi sāhaora kho, shimpānlala chili pamhaora kho, iva ngaleila chili thisang i maungluimara kho da, chikat kashapa mi chi shokkhavai ithum Vareshi sāda. Kha ithum ara chipa hiva, hipa hiva thāda, khila kasā thāda, haikahailaga hipa kali thinainai chang. Tarākha missionary va chihosangrokda khaleine, church kachivali. Kha shimshongva akukaina shaikupki jihaire. Hi ithum kathāda ngararlusi do. Ma, ayarli, foreign li, mijat yurli, morei kaphunga mi akhali Khristali hokhaung hi mission wui otne. Chithākhameina ivānao akha, okathui arerai, chamkhorna, khamari khamalona, awui mirin shaikhutta zatda khalei chili ina lumashanmida ali Khristali hokhaung chila mission kho. Ina athang Ojā Sorena ili hipa hi milāk jine. Ili thāda inspire sāmi jine. Josiah atamli, Varivarawui scroll, the scroll, Varivarawui Bible hi church li manghaidala. Bhap matāda nathum 2 King chapter 32 or 42 chili pāyangla Josiah Reformation wui. Church li Varivarawui Bible hi shimānhai, kali khiwuivang shimān chida, thāda, just imagine. Temple chili scroll hi samphang china wo, Shaphanna. Chiwui khalatpava Bible hi le church li thāda mang in the sense khipākhana mai makhayangna chila. Chithākhameina aja ithumwui Christian wui alungli khamanga kajipa chi ithumwui alungli leida lei wo. Hipa hi first target sāki ne. Chithākha ithumwui mission hi ngatarrāra. Ithum mission hi slowly success sāmanra. Kha chi maningla ithum iwui shim mamalai kokhailaga, ya, yo, ithum, yo to se Meiteili missionary khani chiho, naramlila nana chihomipaise, inala chihomipai. Ang thorina hānghaolu chang. Ithum hi phasā thirāda lei jiakha lakh lakh tinglila mangachimne. Manglāva thida leida theilala lupā 10000la ithum. I makhuishok khararde khiwuivang, that means na hi nawui manglāwui vang concern maleimana. Arui ngayāla na machuk yangla. Na yarui chang faint sāsiva, aman tingla chonla ambulance vailaga, Ukhrul hoshangki jidala. Kha nava nana kathei i hi spiritually i hi dry sāda lei, iwui shimkhur hi spiritual reform darkar sāda lei. But you don't want to spend, thāda shiki akhala na matingngaimana khiwuivang, that means na hi nawui manglāwui vang na concern maleimana. Proverb li hānge, thangkhamei mina khalattawui manglāli concern leilāk ko kaji hāng ko. Chieina ivānaobing, mission kaji eina ithum thāda phaning phāphālaga, mission khalei church hiva kharinga church ne chida khalei kakhalatpava. Leida khalei church wui alungli, member bingna, pheisā mangli kahāng maningde, member bingna Varivarawui vang awui mirin chikat kashapa mi khuikashok. Ya, Varivarawui tui hi matuida, church wui alungli, Varivarawui vang ot sākhangai mi chongshok kashapa khalei chikathā church hi kharinga church ne kajine. Thāda ishi church na Meitei akha missionary akha nganaoda ishi church hi kharinga church ne machipaimane. Laga ishi Tangkhulwui thāda lamshang sāi. Meiteili ithumna evangelist hi hoakha, ara kachāng kachida or say quarterly, zingkum akhali kathumshi visit vākasā chi. Evangelist pa chili, na baptism kayākha khuira church member, thāda number of believer hi, thāda inquire sāda khalei hi, athang hili evangelist sāda khalei pa athei chidala. Yo, athum hi iwui church member chungkasang hi darkar sāda lei mo chi phungakha, ava pheisāla netlaga horāki chi. Ya? Chi ishina masākatheiva, awui mangāli ali khi tui hāngrakhala, ali kathāda manage sāla, ali monitor kathāda sāra, ali ithumna khi tui hāng, akhala mathei pheisā thāda mila, na pao kathāda hāshokda lei, hāshokda leila, baptism khuida leila. No. Ithumna ali evaluate sāda khalei chithāda masāki. Chi ithumna spoil sākahaide. Kumkha Imphalli pamleilaga, Shektali, ashi pastor hina, ithumwui focus chi themo khararnaobing rāzang khaleoda, nashi church member kayākha rāda da na, ana thangkhava Sunday akha hi thāda mi hi vaikhuilaga mi maku shikha hi pheisā milaga baptism sākhangasakdala. Chi rākatheina pastor bing vāra ithumva, chi Tangkhul masāpai, hiya sakchang haira chieina, khutakli na khipāmei kayākha, na kayākha, na kayākha, thinghāng phangā, na thinghāng shini, thing kol khalolo, machine khalolo, arui knitting, wool knitting lon khavai, tar, naoda vāyang chiva, vailaga baptism sāngasā. Khipāna do ana phaningkhui maningde, ithumna thotkasangde. Chieina ithum hi marakhali mission kachi ho, Varewui vang ithum mission work kasā kachi hi, ithumna matheiranglaga, maringkathā ithum sākahai chi, athumnala ithum hi vātfei chi matheiranglaga sā, thāda sākupaira sā china chipa chiva. Aruiva vākasā hiva pura Meiteili ithum vākhangaso hiva ara, athumwui context akha ithumna aware masā, athumpana chara hi khi sāda leila mathei, maphongrok thuk chidala. Ya? Chieina mission kachi ot hiva, ithum mathālāk eina Vareli seihā sālaga, iwui field chi kachi, illegally sālu chida lei kachi hi hāngki chide. Church akhana khangatei field akhali mission nganaowa da iwui church la chi nganao phungre machimde. Aya ina hāngngaire. Naram church wui purpose of existence hi maphākashok masāpaimane. Chi maphāshok thura jiakha, nashi church wui mission hila nathum define masārarmara. Iwui church li Varena khi sālu chida lei kachi hi matheiakha, i Varewui wungram semkakāli hithāda sāki kachine kachi hi na mahāngrarmara. Ina second MR li ishi Tangkhul ngalā kakhui tarākha lei, Khongjaibingwui church ne. I thangkha vālaga ashiwui mission, day of mission, mission wui khilali, mission day li vā chieina, athumwui vision hiva kathāda leisāli, ishiva evangelist va chihoye, church va ithum malomimane, church la masākāmi. Chithāda avuvu khuingarokki jide. Ishi Tangkhulva missionary nganaolaga manglā khani kathum phākhuiakha lamla phālu chiva fu. Naoda shimla sāmi fu, kanguila sāva. Okathui, Varena makharar chi ishina sāda khalei. Chieina phālāke, kaphāva phālāke, kha mission ot kasā chithāda masāmane. Chiwui vang eina, ithum chiwui mang missionary ara miwui pao khamathā hākashokpa maningla, iwui shimlila, achina akha hi, iwui vang ali huikhui khavai kasā kachi hila very important chi mission kho. Aja ithumwui ramshong Christian sāsālaga mangda khalei. Christian sāsālaga thihaosi chiya meifa vāhaoki kachi, ithumwui ngachaili kachungkha leida lei kho. Aja ithumwui topic na hāngda khaleiva, nana Vareshi sāda khalei hi, chikathā mibing chi hongkhavaine. Chikathā mibing chili, na Khristali phungkhavai vang, na Vareshi sākhangasakne. Na mamalaisa, i mamalaisa. Ya. Mi akhali Jishuli hokung kachi hi mei, saklāke apong akhali. Kha nana kachangkhat Khristawui vang, i chikat kahaiya, Khristawui vang chikat kahaiya mi akhana jiakha, kachikathā mi ivānao akhali, ina Jishuwui vang hokung hi thāda saklāk kahai otva maning chide. Avangarābingna nawui naongarābing hili mathālāk eina Jishuli theikhangasak. That is nawui mission dala. Ngasotnao akhana iwui ngasotnao akha Jishuli makathei ali hokung kachi chi, chi ithumwui mission na wo, Varena chipa chi sāngasakngaine. Aja Tangkhulli chiwui mission chi darkar sāda khalei. Aja nawui church li, iwui church li, chiwui mission chi darkar sāda khalei. Chieina ithum ara khangateipa chi sāsa, chipa chila masāsa chi maning kho. Kha, ipa hi ara shimshong leida khalei kairat miki kachi ipa hi hili mi maleithura jiakha, imang khamashaina mavāpaila. Iwui kairak kālaga kākhavai kairak chi pharon sangmikhavai, iwui shihom base li mission hi mei machuithura jiakha, ithum ara ara ayar mashokrarki kajina. Chieina aja ishi TNBC hi ma kharelila hānghaira, ithum ara mission, ithum mission hi, ithum masāngleila, ithum mission methodology, ithum strategy, ithum vision, ishi TNBC vision hi khilane. Ithum, to witness the kingdom of God. Varewui wungram hi okathuili semkakāli, yang ithumna chi shākhi mikhavai kasāna. Every churches chi khalei phāra. Chi leiakha mission hi khikhala kachi ithum bhap tāra kachi hi hāngngaiya. Kakhaneli, seeking the Lord for the lost kachiwui kakhalat hiva, To be an example. Na hi model akha ngasālu. Na hi mina tamkhui shukhui kapai akha ngasālu. Na hi naoshinaobingna yangkali, na hi Iwo Vareshi kaji chi hili kahorlu mo da theikhui kapai amachut akha ngasālu. Kachi de. Ya. Paulna mahāngla, Second Corinthians, First Corinthians chapter khilali, Paulna, ina Jishu Khristali thikashur thāda, nathum iwui thishurlu. Ya. First Corinthians chapter 11 verse 1 li. Ya, chi kasāngmeida hāngkha Jishu Khrista, arui Bible pāmi kahai chi. Paul amashā hi iva mi khipākhawui azingli maleimana. Kha thālala i hi ayingwui azingli leida khalei mibing chili yuikhui khavā vang i khalatta ayingwui azingli khaleiya mi akha ngasāi. I become all things to all men, for all men jida. Ya, khiwuivang eina, thāda kashap eina tangda akha khaniva huikhui khavai vang. Chieina aja ishi Tangkhul Vareshi lungli, Vareshi sāda khalei ithumwui alungli, mi kachungkhana kahāng hi khi hāngla jiakha, ithum Vareshiwui alungli yangkhui kapaiya, testimony khaleiya mi hi maleithura jiakha Vareshi hiva mareisangpailuimana. Kachikathāna yangrālaga, as, ithum mashitsang theilala athum hiva chang, mayai chang. Da na hi model akha sā chi, na hi exemplary, na hi kachangkhat kachikathāwui vang, kala ringyao thāda yangkhui kapai mi akha ngasālaga, chikathā church chi mathilākmara. Kha nashi church li yangkhui kapaiya, machukkhui kapaiya, ai awui hi tamkhui kapaiya, example sāpai, mature sākapai mi maleithura jiakha, church chi thaklāk eina thihaoki chi. Khiwuivang le yangkhui khangarok, ithum hi yangkhui ngaroklaga, tamkhui shukhuilaga, haksang, mathāsang, reisang ngarok chida. Chieina leikashiya aja Triennial li rāzangda khaleiya, ram ramwui eina rāzangda khaleiya, church wui kathānabing, women wui kathānabing, youth wui kathānabing, na ili Varena exemplary, example sākhavai na ili haikahaina. Chieina i chikathāwui mirinli maringthura jiakha, iwui azingli thuirāda khalei mibing hina Vareshi masāphungki. Chi athumbingna Vareshi masāki, ithum Vareshi kuphaila va. Chieina ithum thāda just iwui mirin hi mathākhavai, i hi mina mathāida matuikhavai vang, i hi example haisa kachi pa maningla, iwui church alungli kala ru thāda yanglaga machukkhui khavai mi maleithura jiakha chikathā church chi revive masārarma kho. Chieina ithumwui church wui kathānabing, tailāk eina ishi yaokahomabingna hi yanglaga hikathā hi maleithura jiakha leikhavai ithum hotnāphungki jina. Chieina aja shimānda khaleibing vang na Vareli phāphungra kaji hiva, na hi example sāphungra. Aja na meeting hili rāzanga, ramli pamda khalei pava ina hāngda khalei tui ava mashāla. Kha shāngasakki kaji khipā do, i de, na de. Ithumva Tangkhulli chang, very thāda Tangkhul hi saklāk kahai akha lei jina. Ai, hipa hiwui ishi pana ot kasāli, HIV AIDS wui maramli zingkum tharāda phangā ot sā jina. Ara shokura, kateokha evaluate sālaga mi kayākhana hi bhap tākhala da, kathāda da. Even ava avāva bhap tāya, naoshinaobing bhap tālui jila, khiwuivang khala jiakha athumli mahāng jidala. Hi eina thāda ngashunlaga ina kahāngke, arui ngayā hi thāda iwui ningli kachungkha ungshokda khaleina. Ishi Tangkhulva khikha aman makhaleiya, second hand khalo, second hand wui phahon, second hand wui pheihop, second hand wui adu ada khaloliva ngayā tui matui thaishap jina. Iwui naongalāvawui rushi kaphā, iwui naomayara hi khipāli misikhala kaji vangva ishiva akhala mamatui jikho. Ina Imphalli leilaga hipa hiva tak kachuk jina. Matui phalungra. Naongalāvabingli lila hānga. Hey, kachikathā naongalāva hi Mumbaili, Delhili ungaikha, naongalāvana shimpan rānhaira. Na hi shimpan rānhaira, nana iwui mirinli mayarpai hipa chāra da nana katheiliva, nashāvana shākhamataimeida thei. Chieina kachikathā mayarna nali rāngahānkha, nashāvali, ishāva, ili mayar hipa eina ngahānda lei, da hānglu. Mangathumpaimana. Ithum ngathumla athum hi magic and romance leishi leishinao leishihaira chieina, leikashi hila laiwanda. Upai maleila shakzāhaora jiakha pāngkhangla seihā sāmila, pāngkhangla seihā sāla naodava shim mapanpaikha, arui Tangkhulwui alungli family kayākha hi broken family leimarao. Kapāng mapāngrang china kha broken sākahaina. Kachungkha lei. Arui ithumwui alunglila counseling sāsi kachungkha shokra. Hikathā family kasem hina ithum church kathāda makangra do. Church wui ministry va khamathā shimkhur hi semkhavai ithum hotnāphungina. Pastor iwui responsibility shim shimli vāzanglaga naongalāvana ngahānda khalei mayarpa chilila ina counseling khuilaga kachangkhat ani hi manglā chikatlaga, ani hi changroklaga ungshungki kachila kachi hi inala, pastor inala hāngmipai. Chieina aja, ithumva marakhali, ithumwui mirinli ithum sāphalungki kachiwui maramli akhala mangazek chi. Kha makankhana tui mangazek chi. Ithumwui naongarābing, aja Vareshi sāda khalei chi hi, ina Vareshi sāhaida, inao chi aja Vareshi kasā ngasāsāpai. Chikathā Vareshi kachungkha zangsāpai. Chi khipāna tharra, avāvawui sāda khalei i, church wui kathānabing, ithumbingna chi tharshoklaga, athumli Vareshi masāngasakakha, ithumwui church hiva thangkha mathangkha khi mei kazang thāda, khamakhaona puiting eina, Varena ningyāng khaunga church mangasāki kajina. Chivang eina, ina shitsanga, aja hikathā triennial hili, ithum ichāwui church hi unglaga, ya Varivara, ina ringda khalei hi, kachikathā ivānao akhava, ara chili shimānda lei. Chieina i mashunglāk eina kharing darkar sāya. Ina kapikngailala, kapik khavai situation rālala, achina awui vang, iwui naongarābingwui vang, iwui khongnai awui vang, Khristali khuisang khavai vang, i makapik phalungmara kachi hi, na iwui wuklungli, chiwui commitment leiki kajida, chiwui, chang, promise chi leilaga, ithum Vareshi sāki kajina. Chithāda masākha, kateoteo mana, kateoteo mana, ara mathang, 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 katonga shimānla naodava, Vareshina, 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 katonga meifa vāhaoki. Chieina arui ngayā, nganākhuida khalei avāva ngarā ithum saikora. Ithum kachangkhat Vareshinao akha sāda, nana nawui mirinli khamathā zakkashi akha sāhaora, zakkashi ot akha sāhaora jilaga nawui ningli, ya, kachikathā ana theisi jiakha, ya, ithumli, ithum hi Khristawui thikashurna kaji maholeng phalungmara. Chi hi anala yangkhuipaishina da nana khāmda lei, khāngda leiakha, nana chi masākhavai control sāda leiakha, na hi shimānda khaleibingwui vang, na hi Varivarali phāda khalei ko. Nawui mirinli matuikhangai, vākhangai, shaingai, Paul amashana hāngchinda, iwui mirinli ina sākashaina, avānao kachikathā kongli haora jiakha, mirin peida i shāmashaiki kajida. Paulwui commitment chi. Chithāda ithum hi, ithumwui mirin hi naongarābing vang yangkhui kapaiya mi ngasā phalungra ko. Chi maningthura jiakha ithum Vareshi shimkhur masemmana, ithum hi shimānda khaleibingwui vang, Varivarali phāda khaleiya Vareshi maning. Na ila ala ngaraichā eina thāda zatda khalei. Tanja zāhaiakhava mila sāthatra. Mi matheiakhava thādala lira. Kha thāla Vareshina kachiwui mong eina kazatpa hiva Varewui ningyāng khaung maleimara. Chieina aja shimānda khalei hi, khangatei ara manglā shimānda khaleibing chi haifulo. Lost Christian. Thāda ina lost Christian hoda khalei khala pava, lost soul kachipa maning. Vareshiwui alungli tarākha mangda leifuiwo, athumbing hi hokhuiakha Tangkhul ithum mission step akha kāra ko. ETMB alungli mission wui pongli step akha kāra ko. Chieina mangda khaleibing hi ithum huikhui khavai sāsa. Kakathuma khanaowa last point pa hina, seeking the Lord for the lost kachiwui kakhalat pava, to enlarge the kingdom of God. Varivarawui wungram hi haksang khavaina kajina, haksangsaklu kajina. Ya? Vareshi aja ithumna Vareshi ala ala da, ithum akhali akhali pao hāshoklaga, o cho Burma li, o Somra li, or Assam li, or Bhutan li, or hili da pao hāshokda khalei khiwui vang do, Varivarawui wungram hi haksang khavai de. Bible kathemabingna hānga, Bible li wungram kachi hi maram mati eina zang jina. Kharepa hina, the kingdom of God chi hi, the kingdom kachi hi Varivarana pamda khalei kazingram, wungram kachili kahong. Kakhane wungram hina, the kingdom of the earth, okathuili leida khalei wungram. Kakathuma wungram hina khi da, ithumwui wuklungli zangda khalei wungram. Ya? Hithāda Vareshiwui mibing ithumva, khangateiya wungrampa china last wungrampana khala jiakha, Vareshi katongana semkaki kaji wungram. Varena Adam eina Eve li semhailaga awui wungram semra da purpose kasāda. Kha chi shoihaokida Adam eina Eve na Varena chāngkhayang chi ani fail sāhaokida. Again, Varewui try hi Jishu Khristali chihorālu jida. Awui wungram semkakhavai kasāli awui mibingna sāthatpa pamhaodala. Kha Varewui wungram semkara da plan sāda khalei hiva katharan fulfill sāra? During millennium. Khristana okathui hili rālaga zingkum 1000 rākhamung atam chili Varewui wungram hi semkakina. Aja na i hi, na ina pao hāshokda khalei, nawui khamathā testimony leilaga, na hi mina yangkhui kapaiya mi akha sālaga Vareshi sāda khalei kakhalatpa hiya khikhala jiakha, Varewui wungram hi semkāda khaleida. Varewui wungram semkāda khalei mibing hiva, a hi shimānda khaleibing vang Khristali phāda khalei mi hoi. Leikashiya Vareli shitkasang ithum saikora, arui ngazin hila nathum saikorali challenge sāngaiya. Kachangkhat nawui mirinli, ma nali apam katāvali vālaga Varewui pao khamathā hi hāshokkhavai nali makaso sāmara. Kha nawui ngalemchangli, ya, ngalemchangli Varewui pao khamathā hi hāshokkhavai nali opportunity kachungkha mikho. Kha na iva hipa hiva neglect sāhao. Kha katāli leida khaleipa chi yanglaga Varewui pao khamathā hāshokra da phaninghaoda. Ithum chili tarākha shoihaowa. Chieina ithum hi milila phaningsa, mashunga. Kha ngaraikacha ivānao akha naramli, iramli, nawui church member, a hi meeting makāla leida leiwo. A hi thangkachida cham malikla leida leiwo. A hi thangkachida a hi ari arai shailaga pamda leiwo. A hi prekhar ngamulaga pamda leiwo. Ali ithum kathāda huikhuisikhala kajipa hi khamataiya ning akha sāda ithum ETNB hi semkāluishitsa. Khamathā shimkhur ithumna semkhuishapakha, ETNB wui churches hi khamaringa churches ngasāra, kala khamaringa churches association ngasākahai tharan, convention wui vang, ithumwui pangshap, ithumwui ali alak hi hili leiki jikho. Chieina aja rāzangkahaiya, Vareli shitkasanga, nathum saikorali hithāda pongaiya. Ithum Varewui wungram haksangkhavai, kala i hi Varewui vang thilala ringlala shākhi mida khaleiya Vareshi avava ngasākhavai sāsa. Thangkachidawui mirinli mangda khalei hi kali leikhala da phākazata yangung yangkhavā mi ngasāsa. Mangda leichakha ngareithuihai chikha ithum khalatta tarākha shimānhaoki kajina. Ningshilāk haira, rāzangkahai, ram ngateiteidala hi apam hili rālaga Varewui tui rānganāda khalei nathum saikorali, Varewui sokhami ngasāranu, makupchaoranglaga hipa hi akhashi hānghaoga. Ning mathilākthura. Zingkum 2021, 2023, 21 to 25 February hi ishi Cardinal Congress. Every Friday, pung 7 to pung 9, nathum seihā sāmilu, manglāwui zākhang sāngasakngai. Rākazang kachivana, thottingting eina, ichāwui ramli, hankhaung machikathā kazip ngasāngasakngai. Nathum saikorali Varena somiranu. ETNB Ukhrul Base Fellowship wui chungwui eina hithāda kathei sāmidalei. Akhama ngathor pung 7 hi ETNB Ukhrul Base na lucky draw 28 February li sāi kasā chi masākapai vang eina postpone sālaga akhama ngathor pung 7 maphazārangkha hall hili draw chi sāmihaora. Chieina yarui saikorali khangachon sāda rāngarummi khavai, kala aruila kachikathāna ticket ningchāngakha khuimi khavai kaji hi ETNBA Ukhrul Base Fellowship wui chungwui eina hithāda kachithei sāmidalei. ETNBA Ukhrul Base na plot akha shimpam akha lokhavai vang eina fundraise kasāna. Ithum saikorana khaktom sāda akhama lucky draw sāki kaji hili ithumwui khangachon sharuk chi khuimisersa kaji hi phaningngasakngailuishita. Kakhaneli, ETNBA Ukhrul Base Fellowship wui worship hi every second Sunday, 11:30 AM, Ukhrul Town Church li singkachingda khaleina. Chieina Ukhrulli leida khalei ETNBA wui member saikorana program chili rāngarummi khavai, kala program hili kachikathā church hongwui area wui fellowship leisākhala, khayeimi khavai kaji hi ishiwui chaplain na saklāk eina Ukhrulli leida khalei ETNBA wui member saikorali hāngchiphunda lei, ningshilāk haira. Aja ithumwui khanaowa gathering hiwui chānpao Varivarāwui tui yaosangmi kahaiya, kala chishutmi kahaiya ojāwui tungli kachungkha ningshiya. Yaosang kahai athā kapanga athā ngasāda Varivarāwui wungram reisangmiranu, kala Varivarāwui wungram tekhamatei ngasāranu. ETNBA luiram reisang haksangmida Varivarāna leikashiya luiram ngasāranu kaji hi hāngngaida leiya. Yaruibing chothairara kasāla, aja khanaowa sāhaokada program hi teomeikha da leida leiya. Chieina ithumna boring masākhavai, yaruina akashida hunakha nganingkāhaosa ne. Akashida nganingkāhaosa. O, ningshinaira. Ithum program hi teomeikha da leifaya. Arui hi ithumna pamhaosa. Program hi mangachāngsang chaoranglakha, ithumna Varivarāwui tui masotla akhala nganāngarummifara. Chi Shinja Baptist Church na farewell wui laa sāda ishili masotla hi sāmira kala chiwui thili ningkashi tui hi ithumwui khayāshi khangayiya Executive Secretary ETNBA, kala chiwui thili ram hiwui awunga kala khanaowa sāda local church wui eina ningkashi hi kathum chida ithum nganāngarumkhavai sāra. Chieina arui atam hili rikapta Shinja Baptist Church wui masotla chi rāsāmikhavai local church hiwui mibingli atam hi chikāmida lei. Gathering hi kashai sangse da kahāng thā aja arui farewell laa sāmihaira. Akhama unghaorali thākha. Pung chishat lāngaira. Program ayarlila leifaya. Chieina iwui ningkashi chi shorten sāhaora. Pāksāda sāngdala mamatuimana. Ningkashi kaji hi katongali mida lei. Nathumwui cooperation, chiwui vang hi ungshungna. Seihā kasā, ithumwui seihā kasā ngahānkāmi kahaina. Ina leishimeithui kajiya incident khani kathum leida leiya. Triennial gathering masāranglakha, hili progress kathāda zatda leikhala da tāyangakha, ram hiwui khararnaobing tarākha leiya. Athumwui sākashep best chi milakha kayāngli maphuida khalei athumwui duty chi. Chi yanglakha i leishina jina. Chila ot kasak akha de. Maphuilakha har, khikha disturbance kasā chi yangmida khalei chi, chi leishinaya. Athumli Varivarana somiranu, okpemiranu. Athum hi, ithumwui, ishiwui triennial gathering hi ringphālāk eina mayonkhui khavai da, ithumli mathālāk eina seba sāmi khavai da athum sāya. Chiwui vang i ningshiya. Local church, Ojā Philip hi i marak marakli mina ngahānakha pastor wui vang kapharāna da hānga ina. Real pastor na. Varivaranala ali shape sāthang pastor wui vang semkahaina. Awui malung khanim, awui temperament mathānai. Hi ithum shikhui khavai tarākha leiya. Hili ina ishi choir jiakha katonga zangngaina. Nathumli mathālāk eina preparation sākhangasak hi Lungreiphung Baptist Church nana. Lungreiphung Baptist Church li ningshiya. Chili prepare sālaga hili show, real show chi hili tākasāna. Nathumwui khamathā khon chi mathālāk eina preserve sālu, quadrennial li hili lāngda mathāmeida performance sākhavai sāsa. Ina hithāda nathumli hāngngaiya. Seeking the Lord kaji hi Ojā Kanmiwui kuingatokli pharāsang kajina hi. Ini Kamjongli katā atam chitharan chili kathāsi do da ina gari thao mamānlaga zat chieina, Ojā, pandemic hiwui lungli ishi ETNBA hila Varivarali kaphā atam sāsa kaji hi, hi topic sangakha kathāni khala da hānga. Chieina, mayar. The next day, ishi secretaries bing pamlaga, hithāda sāsa da kahāng eina, hi topic chi, theme chi hithāda shoklaga, sub theme shokmamān. Kachangkhat, Varivarana Ojā Kanmili hi topic hi khamina da khuiya. Pandemic hiwui lungli ithum disturb sākahaina, mentally, physically, psychologically ithumli disturb sākahai atam hitharan hili appropriate sālāk kahaiya topic na da khuiya. Triennial gathering va arui kuphaora. Kha real show va ithum shimli unglaga, kachangkhat Varivarali kaphā atam sākhui khavai sāsa. 2021 November li STNBA na triennial gathering sāya. Chili greetings mikhavai ili atam miya. Ina ashiwui stable sālāk eina leida khalei, STNBA wui organized sālaga leida khalei chi yanglaga i satisfy sāya. Ina chili hithāda hānga. Nashiwui khokkha sāda khalei, organize mathālāk eina sāda khalei hi khikhala jiakha, since 1959, nashi STNBA hi consistently aja eina tangda STNBA da khalei eina hiwui, this may be one of the reason that you are well organized, ina hāng. Mashungra. ETNBA wui khararchan yangakha 1959 wui thili 1984 li akha chi. Ishiwui ETBL da shok, chiwui thili 21st century li akhu sāngaina. Aja ETNBA scrap wui eina, ithumwui khararnaobing wui strong sālāk kahaiya, firm sālāk kahaiya stand china aja kateokha nganingkhuida khaleina. Hi nganingda khuida khalei hi mathālāk eina nganingkhuisa. Mina hāngpa phāhaowa da, heresy li shitsanglaga ithum kaikhavai masāsa. Hiwui einava ETNBA hi mathang mathang khanuithot rāda khaleibing chi shitkasanglila thukmeiranu, kathem thangkhameila forward, miwui khangatei association na sāda khalei thāda ithumwui naongarābingla chiwui step chi khuikhavai ithum khangarān sāsa. Ithum seihāla sāmisa naongarābingwui vang, ithum leaders kathānala tarākha shokkhavai ithum church li seihā sāsa. Katam kashali ithum aja TNBC wui alungli ishina ngazana. Kathem thangkhameila maleimana. Aja doctorate akha shoklu chi shikaja ithum maleimana. Ojā Ben maningla khangatei maleimana ko. Ithum wuk khananglāk kahaiya atamna. Hi phaningakha, TNBC li hi topic hi kapiranu da 31st December achakum chi ishi center li program sema. Topic hibing hi kapiranu kachi atam chitharan chili ishi East wui vang mi maleimana, Ojā Ben maningla. Wuk khananglāk kahaina. Khangatei association wui vang va, athumwui vang va taida khaleina. Ithum hi mathālāk eina hi phaninglaga Varivarāwui sokhami chi khuikhavai sāsa. Akhama kachichā shimli unghaora, kachichā church li hanunghaora, Varivarāna somiranu, ithumwui shitkasangla thukmeiranu, Varivarāli kaphā, seeking the Lord in all circumstances kachipa chi hi, hiwui message hi shimli unglaga church li, kala nawui pamkhavai, nana Ukhrulli pamla, Imphalli pamla, cities li pamla, hi message hi mamalaisa kaji hi hāngngaina, ningshihaira. Church, local church, iwui leikashiya yaokahai homabing, kala member katonga nathum saikorali Varivarāna somiranu. Amen. Local hiwui awungana atam chi khuimiranu. moderator li ningshilāk haira. Ina tuikur khani akhamang, thāda iwui share sākhangai leida atam hi ina pokhuina. Iva awunga kasā da ningkashi khamila tarākha mathāmeimana. Wuklungli ningshi mi, ningkashi saikorali mida lei. Kashana hāngke. Nathum saikorali ningkashi mida lei kha, matongawui, mapaimana da nathum kashi masāmialu. Aja Triennial Gathering hi masānai kahaiya iramli. Iramli Triennial Gathering hi sāsa, Chincha Baptist Church li posa kaji khipāna phaningshok khala matheimana. Ishiwui Executive Secretary na thānlaga, athumna phaningkhuilaga iramli pokharā chi. Ishi 19 lam leira, 30 lam leira, kha Saturday thangwon ithum ishi church li ngazeka. Church li khangazekli, ina athang hāngla, ishiwui choir binala laa kasāla zanghaira, ishi ya kachang makhosā thuida, ili wui ningli tarākha bichar sāi. Ina ngahāna, pheisā kayākha zangra khala da ngahāna. Laa makulāngda zanghaora, hithāda da hānga. Ai, thaolu, thaolu. Homhākhuipai da i khalāng kahai ithum mina mamayālākthuda masāsa da decision khuikahaina. Iram hi decision khuihaira. Khuilaga rā ishi changse kuplaga shimli khungli, khamongli shokra da ili, awo, awo, akhana hāng akhana. Hey, na, nishāvāna, Vareshok pho, laga nana aja hili ithumli sāri nana khāmkahai chiya da. Athum khangatei maphaningvāka, phaningvāda lei, maphaningvāda khala matheimana. Kha iva, iram hi chāmhaida, hokhamahā samphanghaora kaji uka khangana ina makhamayāna. Mamayālākthuda ngayā shurung pilaga ila wuk khanangnaida. Akhamathā Sunday ngathor kathā chi, ngathor shong chi church li ina kahānga. Ishiwui changazek chi decision khuihaira. Kathāla kashi hānghaoka, yaruili da ina pokhui. Da, ithum ishi changazek lui. Ngazek lui chili ina, iramnaobing katongli hānga, ina paotai. Nathum, ot kasā chitharanli khok kasā phungra kho sāsa chiakha, lupā 10 ngashaila, 20 ngashaila, ngalāng kashonla, khipākha biram sāpaimara kho. Nathumna biram masāmara chiakha, phunghaosa kajina ina. Iramnaobing katonga ringphāhao. Kha iya wuk khanang chingda lei, marani kada. Iya marani iwui ningli wuk khanang hāngpaimana. Iramli kashāng khangam maleithuda, yarui kathemla maleithuda, iwui khananglāk haowa. Khamayā ithumna da mayangrok haira. Iwui ningli iwui wuk khanangna, na haowa. Ina atam makhali ina, i hi Catholic sāhaora da phaninghaira. I Catholic sāhaora da i phaning. Khiwuivang khala jilaga iram hi lairik kathem maleithuwa. Service kasāla maleithuwa. I hi Catholic sāhaora kaji iwui ningli phaninglaga i Catholic pāshili i ngachang ngaseklaga ili rālu dala hohaina. I vāhaora da Father bingna hoda vāhaora kajila i iwui ningli kupaida. Chi i Catholic sāngaina kahai maningmana. Iramli lairik them sāngaina da iwui ningli chi phaningkakhuina. School lengkāmira, i, iramli school lengkāmi phungra kajiwui ning eina i chi, i phaningkhuilaga i sāya. Ili ko, hokharā chitharan i phaninglaga i wuk khanangna haowa. Ishāvāna Vareshi haophok kharena. Baptist Mission ishāvāna Vareshi khare. Laga ara aja ina Catholic vāsāhao, i ishāvāli against kasā tāhaora, i thāhaowa, i thāhao. Iramli ina education miki kaji iwui lam maleithu, iwui sākashap maleithu da, ina sākhangai chila off sāhao. Ngasām kahaina. Iwui kakhanang khavai maleimana, iwui kaphanya shohaira, kha ina ishāvāna khaung khami, i mission hiliva ina respect sāi. Kha iramnaobingliya i hikha masāmithukthui. Iwui khananglāka, chi phaningvālaga, katonga phaninglaga ina iramnaowui kachot chi phaninglaga i masāsa da i iramli naoli ina vokasangna. I Catholic sākhangaila maningmana. Sāda, i hi aja ina phaninga. Hikathāda sāra, i hokam hasā phung, samphang ora, iwui ningli tarākha phaninga. Kha ina iramnaobingli, i ningshilāka, i ringphālāka. Ishiwui Yokohamana, kahāng katongli, aja chiwui kathānabingna, aja catering wui kathān, iramwui kathānabing china kahāng katonga chili athum khokkha yāng kasāda. Ot kasāli ta, khipākha khung makhungshola mashomana. Marālala i, kharābing shu shu sālaga ot sāi. Khokkha kasā khuirākhami. Nathum seihā kasā mangāna ne chi ina shānkhuiya. Ithum Vareshiwui kathānabingna seihā sākhami, miwui mangāna hi, ot hi ungkashungna chi ina thei, iwui ningli pharākhui. Kala nathum Vareshi shomang maningla, phasāwui shungla iramli education mi kajila, i phaningkhui. Chieina iwui ningyāng khaung, iwui ringkaphā hi yaruili hāngngainai da ina atam hi pokakhuina. Nathum atam kachida iramli seihā sāmilu, iram hiya kachāng makhuna, lairik makathem, kathem makhalei khuna. Ithum, aja ithumna phunglaga thāda ot ungshung saikora hi iramwui pangshap maningmana. Varivarana ngasokhami lāka. Nathum seihā kasā mangāna Varivarana ngasomida, ot hi ungshunglāka kaji ina yaruili hi hāngngainai da atam pokakhuina. Ningshilāk haira, nathum saikorali kola mahāmeiranu. Ramwui khavā khangazan kachungkha leisālala, nathumna thummi holo, ringphāi da hāngmisālu, chi pola hiyan sāmuga. Ningshilāk haira. Awungana hāngkahai chi chilāka. Angayungva china. Ala chiwui sip kasā chi phaninglaga chi. Khaplang wonnai kha kaji arui hāngngaira dala chi. Mar mar yu yamva hokida kasāna kha. Varena lila hokhuili haira. Ringphāya, ningshiya. Ithum pung khani shikha business li chāningsa, neinava sā jidala. Ana budget kayākha sangra, kayākha masārang kathāda budget hāngra, shokokli phone sāfulu, laga chekha, chekha ta jiakha, masālākmara ji, nganingshing haoda, ngasek ngaseklaga ina tākahaina. Shokkareoda ishi church clerk, awo mayar chungna, phone sāhaora, i ojā Soreli phone sāra, thārifulu. Thārifulu, Monday li sānaora, iwui ninglila maringphāmana. Thārifulu, Sunday ngathor. Meeting kuphailaga, kachishāda kasāra jida, ila program kuphailaga tākahaina. Awungana khi hāngki jila, hāngra jida, kahānghaolu da. Tāpamkahaina, maram chi hāngshokrasā. Sāhaomasei da. Chaplaga hāngda. Ai, ina kaluilaga. Iramnaobing aya pung khani neinava sālaga, mar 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 jilaga, arui kathā haikhala ji. Mayāla ji, mayāya, mayāya, mayā jihaoda. Chieina tākahaina, chithangwui eina phoklaga aja rāshungkahaina. Ramfuwui akhurla lei, vānaowui athipla lei, kha miwui naomayarwui ngasāmkhavai pam maleimana. Matthew 8 wui 20 li kapikahai tuipam chi phaninglaga ina iram Shingjaowui apam apai makhaleiwui vangla phaninglaga ila regret sāi. Khi sāmara da awungana sāsā ji ila mayāhaole, kachot kachāngla sākhuida ila makapila ngavai. Ila makapila ngavai. Akhashi mathukhai chili lāngda mapivāluimana. Ishi ojā mayar chungna, nana sāki jila maningwa ji, ina sāra, uk makhananglāklu da. Rara hāngrai, sāngaranpaida leilaga sāsei jina. Ai, ina sāra, ina sāra, rākatot kahaina, ala ngathor, pung matilila phangāli ra, rāchishāthao, preinaobing ngakal thuilu, thuilu ot sāhaora rānganailāk haira da, malungda i ara mahāngluimara, ina sālu da ali horsanghaina, choti. Iram church clerk hi Triennial Catering wui committee la confirm sālihaoda a chotlāka kaji chi i hāngkhangaina da. Kapi kapam maringphāmara. Chang, kapi kapam maringphāmara, chithālala. Chi, ojā ngarābing, speaker bingla, church li pimakho, guest house la maleimada, saikora church li, chithāda pida khaleina, da kapila, kachiwui shimli, phaningakha nathum ringphā khikha maleimara. Campus la chi pam kilometer khaniwui eina, yang kilometer akha tangkhailaga church rākāda khalei. Kapai maningmana, kazing maromda kajina, zingham chiwui vanga, khikha mathāmana, asakum shakowui thāda cyclone ungsi jiya. Poiwui thāda cyclone ungsi jiya da, ithum camp hila sakchangda, chekchingmeida sāya, masilila phaninglaga, hivak hiya, hithāda ngavei sākhamhaosa, khiteikha da, masinglala hithāda sāsa da, kasakva thāda mathālāk eina ngarānlaga kasāva sāpampamei, da ot sāmamānda, ot sāmamānda thāda kathāni khala chāngda phaningsā chi, khikha hapkakhuno maleilākla ungshung kachang haoda, kasā Akhava Varivarali kachangkhat ningshi kachang kala ishiwui Executive Secretary Reverend Soreilila ningshiya, Ojā Khanani khani kathum shida chithāda rāmi. Kathāda leili, kathāda leili, laga ili Ojā Kharar na kasā kapamlu, na kasā kapamlu, nani thāda sāsa kaji sāngai ka, Ojā Mayarchungli hāngra ithumva da, Ojā Mayarchungli rāngasan, Ojā Mayarchungli rāngasan, nava khararnaona. Nava kharar kachungkhala makāndala maphaninglu dala, ili ning ringphākhavaila kachungkha rāhāngmi. Chiwui vang eina mathang mathang sārāmamānlaga aja kaho hi rāhaira. Camp hi January tarik 20 li thingshat phoklaga haophok haina ishi hi. January tarik 20 li thingshat phoklaga haophok haina, mathang mathangda arui awungana hāngkahai thāda. Marālala e ji, rālala e ji, katonga sāra kho da, chishat chinga thālala, rākharābingna rāpampamei. Meeting hikathā kasāli khangacheila rāi jihaoda, shimsak ishi yorla ungkhami ungkachangkha, kathāra khala da, kachichāngwui shim pipamkhavaila phaningvālaga kaikhana shim peihao. Ina after meeting wui thili sānaolo jiakha pheilaga thāda sā ngathor ngazin sāmara jilaga arrival thang inaugurate kasāla zang. Ya, akhama arrival sāra chieina inaugurate kasāla zangda shim shini sākhui. Aya kachāng chi chi ngalanglangda. Chithāda sākhuida ot kasāli ngalāngsālāk eina kasāla leiya. Ina kasā thā ojāna masālu, ithumna sāra, ithumna sāra da leikashi iwui Women Society bingli ningkashi hāngkhavai maleimana. Ina ot akha sālaga, ithumna sāra, nava kathong milu, ithumna ot sāda kathāda yangpamlu, na zangkha ithumna ninglungmeida, iwui preinaobing, Women Society bingli, ajawui Triennial Gathering ot kharit kachungkha khāngkhuiya kajila, iwui Women Society binglila i mamalaimara, ningkashi kachungkha mida, sākathei athishurda, ithumwui hall hila thāda sāvālaga drawing la maleimana, drawing la malei, leisa kajina. Ya, ina demonstrate sāra shi chi church lākna. Chithāda sārālaga awui chi mungta chi, ningkap eina thāda sā chieina, akhun arashung mangā chieina sāra ishi shimi. Hi vākha eina mahaophokmana. Ara chi vākha eina haophoklaga sāra kajina. Ara mangā shong hi kathāra khala chieina, ala chiliva kupkahaina, ningthengkahaina, iwui kaphaning chi mashokthumada, ungpamkahai, shimli kasā akha ungpamkahai. Chieina yaruina kathāda sāhaosi do. Haikapaila maningluimana da yaruiwui ningkap eina thāda pakra chuisangda, hilila, hili kachuisang jila, athumla yangrālaga, voice speaker matheiluimara kathāra khala da, hili khaili pakra chuisangkahai jila, katāli hao hili, kanchi kakhuili thāda sākakhui, yaruina phaningshoklaga kasāna. Da ajakumwui iramli Triennial Gathering khamayonna, matakhak hai, kathānala mangvāmana, akhana akha rā ichi, pakra akha rāchuisang, akhana pakra akha rāmakharsanglaga, hithāda rāshokhaina da. Shimla mashokmada leira na maimigyanli. Kha yangmaman chieina thāda kashokla thā, na. Kashokla thādalaga, ishonghui tamang hao. Ai shong meila sharmihaora da thādala phaninglaga, chithāda rākahaina da ringphā kachang lei. Mili otram khangatha hi Varivarali otram khangathana da, shepala masātheimana, kala sātheilāka da hāngra. Meeting hikathā, meeting hi mirinli maphungranga. Ila 35 years pastor sālala, hikathā meeting hi iramli sālala, Longshangli sālala, hili sālala, masāngayaoranga. Iwui idea la maleimana, yaruivana, thāhupvana, phaningshok, phaningsang sālaga, hithāda sāsa kaji eina, ot mangā hi thāda ungshungna, local arrangement committee bingli ningshila mararmana, athumwui ngachaili mapi makapamla leipampam. Tara hi honglāka iramli, khiwui kala shatkhala, khiwui kala shatkhala, achonthangwui, akhama Friday dala yang, achonthangwui Friday wui chieina tara thengkahai. Friday, Saturday, Sunday chi ishiwui kuha iwui tengki chila thengkahaina. Hi kathā kura khala hi masāpaimara. Tara meeting wui alungli meeting hina khamatai, tara hina khamataiyana, tara masāpaimara da. Aya eina tangda, tara khonlala mungda, chipi sangkahaina chi athumla. Athumna chipina da leira da. Talu singla mashokngaike, makhunla mungngaike jihaoda, ai chipi kahakna pamkham kahaida leira da phaninglaga nathumli tara mavātngasakmara dala phaninga kha, khavāt leihaoda kaikhava marākhavaila leida leira, Oshanchona makhangasāla leida leira, mangkhavai khavātla leida leira, chithālala pheomila. Kakashung khaleiwui vang eina makakashung khaleina. Makakashung khaleiwui vang eina kakashung khaleina. Ringkaphā khaleiwui vang eina ringkashi khaleina chieina hi nathumna kapheomilu. Kapheomilu kaji hi athangwui laa chi ram hili kathemla kashāngla maleimada, nathumli ningthum hi ningyāngkhaung chila masāmirarthura. Varena lumashanmikha zingkum manaoda samphangli naosei sāminaoke da laali kasā chithāda sheba atam meeting la arrival thang chila ithum atam chādala nathumli maphāwui mi pampamna, chā khamang ranu, phākazā ranu, khikha saikora chili kateokha huimei, huimeida kasā khami leilala nathumna pheomira kajiwui shitkasang lei. Chieina mili otram khangatha hi Vareli otram khangathana. Kaji hi mamalailākla otram khangatha sheba kasābingna sāmilu da mai masātheilala athum ningyāng eina sāmi pampamda ithumli mess li sāda khaleibingli mathālāk einala sākhamila leihaira da iya shitsangnga da makakashung chiya nathumna pheomira kajiwui shitkasang leiya. Camp li yaothuivālala ringphāi da hāngsermada ishiwui committee bingna yaothui khipāshina kha maringphāmana kaji mahāngmana. Ringphānaiya, ringphānaiya da hāngser, hoida athum ithumli ringshiya da hāngchangrala da ngashan sālaga thāda, mana haojida maringphālala thāda nathumna pheomihaolu kajina. Chumihaolu, ringphālāka da unghāngmilu kaji china. Chieina ajawui meeting hi eina iramwui vangla khangachei akhala khuira. Iram hila chang, iram shingcha hila, dharma rinwui aponglila thāda theishing kakhuila makhalei thāda, lumrasai eina khalei thāda kachungkha leiya. Ajawui matuimibingna ajawui theme li ngasunda yaosangkahai athā chi makahatlākla iram ngaleili kharshokda athā chungmeida matheilaga shitkasanga chungmeida shokkhavai nathumna seihā sākli phaningmilu. Rāda khaleiya nathum saikorana khamashung lokhuilu, mayorhaialu yang. Khamashung lokhuilu, mayorhaialu. Meeting rālaga ai ringphāya ringshi chi hānglaga unghaiakha ungmalaihao. Oh, hapta akha khani ungpamlaga chiwui report misa jiakha malaira kajila khangapā thāda mamalailākla phaningmichinglu. Ram hiwui makakashung khangasan khalei chiwui vang nathumna pheomida malaimida ungmihaolu. Ramli khamathā ringkaphāwui chānpao chi unghāngmilu. Local arrangement bingli ithumna local na khikha mamisa kajina. Chithāda phaningrok haoda chairman, convener lila, committee saikoralila ithum khikha mamimana. Khikha mamimana, ramnaona ithum thāda volunteer eina sāngaroksa jihaoda nathumbingli khikha mamimako leikashi iwui local arrangement committee sāda khalei nathumbingli ningshi kachangkhat haira. Nathumna tuntun shingshingda masāsa jiakha ajawui triennial gathering hi maikashi samphangra, chiwui vang eina nathumna sakchang eina ngarānkhami chiwui vang eina ot saikora ungshungna kaji leikashi local arrangement committee bing, ramnaobing, women society bing, VYS bing saikorali kala leikashi iwui board of deacon bing saikora, nathum saikorali ningshihaira kaji hi kahāng eina ngasoda leikashi delegate bing saikorali ringphānā haira. Iram shingchawui vang hina mirinwui thotchan ngasāra, sālapai masāluilapai, ithum iwui ministry lila hikathā meeting hi phungluilapai maphungluilapai, kha iwui kaphaningla maphungluilākmara, iya ara ngachangkahai retire sāhaoki kajina. Hikathā meeting hi mik eina kathei samphanglala iwui hiwui leadership la mazangluimara da iwui mirinli, iwui ningliva hina khanaowa iwui thotchan ngasāya kaji nathum saikora local wui kashu tui, salam tui hāngmilu kajiwui vang eina hunakha atam hi kakhuina, sāngmeida khuihaira, ningshilāk haira nathum saikora, akhama shongza mahaimeiranu, ringphāmeiranu. Ningkashi tui matuimi kahaiya Executive Secretary, kala Varivarāwui tui masotlā sāmi kahaiya local hiwui mibing, kala chieina ngasoda local hiwui awunga kala local pastor na ningkashi tui matuimi kahai chiwui vangla, latluishida ningkashi phongshokluishida leiya. Ashina hāngda khalei katongkha chili nganālaga leishilāka. Kala ithum hili kharā hi nashiwui sheba chi, kala nashiwui hospitality chi rāngashankhuilaga ringphānāya, ningyāng ungnā kho kaji hila hāngchiphunngai. Ithum saikorali nathumna sheba sāmi kahai chiwui vang, Varivarāwui makhavāta sokhami chila tāshungmilākra kala tāshungmilākranu kaji hila hāngchiphunngai. Chieina ngasoda ishiwui gathering hiwui haokaphok wui eina thuilaga arui rāshungdawui every service li ithumli service hili ringphāngasakta, lumngasakta khaleiya leikashiya ETNBA choir binglila ringphā kachangkhatta, ningshi kachangkhatta, nathumwui masot khami laa eina ithum kachungkhali ringphāngasak haira kho kajiwui ningkashi hila hāngchiphunngaida leiya. Arui hi ithumna alung hiwui service hi hili kupsang khavai sāra. Ithumna khangachang laali KKL number 464 hi sāngarumra. Kala khangachangwui seihā hi Pastor Rambhoi Baptist Church, Reverend Ngathingkhui Kamkar ana sāmira. Kala hi makup changranglakha, hi ithum hi service hi kupkahaiwui thili ayarli shoklaga philan khangkatāwui program la leida leiya. Kala philan khangkatāwui program hi Ojā R.K. Gideon, Lungreiphung Baptist Church, ETNB Assembly Secretary na thānmilaga ithumwui ayarwui program chila singkaluishitra. Yaruina kachot kachāng kayākha khanglaga ngaraimida khalei kala zangda khalei hiwui vang ningkashi phongshokda lei. Ayarwui program chili ithum saikora ngarumluishitsa. Chieina ngasoda service hi kuphailaga philan chi khangtāhaiwui thili yarui saikorali hithāda poluishitngaiya kajiva, ETNB wui Women Department na ayarli nathumwui vang green tea hi phunglaga haimida khaleina. Chi nathumna leikashi eina ngasoda kala lukhamashanwui alungli katommida kha lomangmi serlu kaji hila hāngkhangaina. Khalem maningmana, kha lomida katommilu kaji hi ETNBA Women Department wui shong eina hāngkhangaina, kala nathumna katommira kajiwui kachihān eina ningshilāk haira kaji hila hānglāk haowa. Arui ithumna khangachang laali KKL number 464 hi yarui saikorana nganingkāda masotmi ngarumsa, kala khangachang seihā hi Reverend Ngathingkhui Kamkarana rāsāmiranu. Proho nali kaphā kaji hili tuikui sāda zimiksho kathum mati thangwui vang, Shingja Baptist Church hili zingsho luiyamli okthuida khaleiya Vareshi saikorana rāmazirumlaga, Varivarā nawui ming tekmateimeiranu da rāvao kashok kala nawui masotlaa kharinga tui machuk khangarum saikora Proho ithumwui shitkasang mataisang khangasaka. Kala Varivarā ETNBA wui churches kachiva matuk khakhuiya atam ngasāngasakmilu. Ara Varivarā ithumna kuphaoda akhanamawui eina haophokda ichichāwui ram church li mai ngareihaora. Varivarāwui sokhami kala Prohowui angachāngwui khayuli ichichāwui ramli hanungngasakmilu. Ithumli hikathā kazip ngarumsak masamphangranglakha eina tangda Jishu Khristawui lumashan khami, Avāvawui leikashi kala Manglā Katharawui ngasokhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu da Jishu mingli seihā sāna. Amen. Yaruina ungkahai masāla, philan khangkatāwui program chili saikorana ngarommili shitkhavai, nathumli phaningung ngasakda leiya. Hello? Hello, hello. Arui ithumna ETNBA wui Triennial Gathering wui philān khangkaida khalei hi arui sāsa. Chieina